Urafudahari byo ko umusoda kweshereka. No. Wale yakurumba that's when otamulabe nyuma. Timu ya Rubirizi ryaha kutebekanasabwa ni abojo nabishiki eyo mpira gwebigere hamwe neyo kubaka kandi bakuru ba timu borekere ku timu eji eryo mu mbera nunji omukwetebekanisa kwayo. That's okay, move. Aba nabo kwija kurita n'izindi timu ku rugo mu Uganda yona omumpaka z'amashomero ga primary ezirabo mu district ya Soroti. Umurundo gwa wire tukareta shikopo mwe na tweteka teshire kure umwako kurete shinde shikopo mwe turiye traininga icyamane cy'ingusaba abaturage abanyarubirizi no kutimkono akwana mu manyangu ngo kutune shikopo cyihanga kurete shikopo cyihanga cyangwa kandi ndenda tukireta for sure uza kukireta bitabikanise football kuko wagereba abana turi mu training twagiye mu residential camp kwika isandi ibiri then twinana netball nayo ne training kugira ngo twaza kwika ibirabe na bitanu team seat tube twashongwire. Omugandi timu ya Kawempe Muslim abajwekire Uganda mu mpaka za Sekafa Zone Qualifiers ezo kutora na timu ezirayita mu mpaka za CAF Champions League z'abakazi yasingwa muzano gwayo go kubanza omu mpaka ziriyo zihindiro mu ihanga rya Ethiopia kandi abasingwa timu ya Simba Queens ya Tanzania na goli 3-0. Goli 3 za Simba bazitebo mu kicweka cya kabiri cyo muzanogu barukwerwa habazana nka Vivian Quino, Gentrix Shikangwa na Elizabeth Mutukiza. Kawempe hata nikijetengesa okusingo muzano gwasigarayo ahwerije kuba nerita na timu ya FAD FC aharwa katano rwe Sabiteji.